inflador manual que lo he traído, que vamos a practicar con él, porque a veces les colocamos el asistente de tos, que no siempre sirve para todos los pacientes con ELA. Eso es lo que tienen que saber. ¿Ya? Y lo otro es por qué les exigimos y les insistimos en que pasen su evaluación neumológica para que puedan usar su ventilador mecánico no invasivo, que gracias a Dios la asociación ELA nos los presta, ¿no? Y la idea es que ustedes estén bien informados y no estén con el temor de usar ninguno de estos aparatos. Esta es la idea, ¿ya? Como ustedes saben, la enfermedad es un proceso que va avanzando, que va necesitando más cosas. Pero a pesar de eso, siempre en la parte respiratoria, que se afectan los músculos respiratorios, es necesario usar el AMU, el insuflador manual. ¿Quiénes acá tienen su insuflador manual en casa? ¿Ya? Todos. ¿Está bien? Todos tenemos el insuflador manual. ¿Ya? Es este, de acá. Y yo muchas veces, en muchas charlas que hemos tenido vía Zoom, les he pedido que por favor me lo traigan o me avisen para hacerle las modificaciones. Entonces, generalmente es más útil cuando hacemos estas modificaciones. No quiere decir que no teniéndolo y aún no haciendo las modificaciones no sirva. Sí sirve, pero es mucho más útil si le hacemos las modificaciones. Entonces, para que yo les pido que hagamos las modificaciones para colocarle esta valvulita pequeña que ven acá, que va a permitir algo que ustedes muchas veces se van a dar cuenta que no pueden hacer, que es retener el aire. Por ejemplo, yo les pido, tomen el aire y aguanten el aire. Muchas veces a un paciente que tiene la ELA se le va el aire, no puede ingresar más el aire. Entonces, esto hace esa función, hace algo que se llama cierre glótico, que es lo que nos falta y va fallando con la enfermedad. ¿Ya? ¿Para qué yo uso este insuflador? Este insuflador no me está dando oxígeno, ¿ya? Este insuflador me está dando aire. ¿Quién quiere hacer la práctica conmigo? ¿Quién ha traído su ombú? ¿Ha traído su ombú, señora Elena? A ver, vamos a hacer la práctica primero con la señora Elena. Ya tiene su modificación en la caja, ¿de acuerdo? ¿Está bien? ¿Ya? Otra vez se lo coloco. ¿Ven la forma de triángulo por la forma de la cara? Entonces esto no va así, sino va así, ¿ok? Entonces yo primero, como familiar, tengo que observar cómo respira la persona a la cual yo voy a asistir con el abuso. Entonces, si ustedes se dan cuenta, los pacientes que tienen esta enfermedad, la ELA, su respiración a veces es muy superficial, pues muy cortita, no entra el aire. Uno quiere jalar el aire y entra aire, es cortita. ¿Sí o no? Ustedes sienten esto cuando se trata de que ingrese el aire, es muy cortita. Entonces, aumentar el volumen de aire que ingrese en el pulmón. No hay daño del pulmón, es daño del músculo, acuérdense. Entonces, lo que va a hacer esto es hacer la bomba, el trabajo del músculo. ¿Ya? Como el músculo está débil, la respiración es cortita. El diafragma está débil, la respiración es ahí nada más, como un suspiro. Y nada más. Y nada más. ¿Está bien? Entonces yo quiero que ese aire que ingrese sea profundo. ¿Ya? Y para eso es que voy a ayudar con esta bomba. Esto va a ser el efecto de esta bomba. Entonces, primero voy a observar cómo respira la persona. Entonces, cuando toma el aire es que yo veo que se infla. Cuando botas, se desinfla. No siempre es rítmico, no siempre respiramos con todo el pulmón, no siempre es arriba nada más, también a veces abajo. Entonces, por ejemplo, la señora Elena más respira con la parte superior. Ya es una respiración acá. ¿Ya? Voy a entonces observo cómo respira y cada vez que ella va a tomar el aire es que yo voy a presionar acá. Y voy a ir con esa respiración. Voy a colocárselo. Me pongo acá atrás porque tengo que fijar la cara para que el aire no se escape. Entonces, se lo coloco y se lo saco porque si no ella puede entrar en espanto, en miedo de que le va a faltar el aire. Entonces, ustedes también tienen que acordarse eso cuando se lo coloquen a sus familiares,
No es que se lo mantengan ahí todo el tiempo, tienen que esperar a comenzar. ¿Okay? Y voy a comenzar ahora, señora Elena. Se lo coloco bien, observo y veo que entra el aire y bota. Toma el aire y bota. Pero yo trato de ingresar un poco más y siento que esto se pone duro. Es porque su respiración sigue siendo cortita, no puede ingresar tanto volumen. Entonces, el volumen que puede ingresar, que sea poquito, lo voy ingresando. Y progresivamente, ustedes van a ver que voy a ingresar más volumen de aire. Pero eso lo tengo que ir ganando. No va a ser a la primera. ¿De acuerdo? Parece sencillo, ¿eh? Pero tienen que ser muy observadores, ¿ok? Otra vez se lo voy a colocar. Entonces, ingresa y bota. Yo lo separo. Ingresa y bota. Se lo separo para que no se desespere. Ahí entró más aire, ¿ven? Yo aplasté más. Aplasto otra vez. Y está ingresando mejor el aire. Ya. ¿Está bien? Mis modificaciones son muy modernas. Entonces, sí lo vieron, ¿no? Si ustedes lo hacen al natural, cuando ven que ella está respirando, pueden hacerlo de esa manera. Porque la respiración es automática. Yo no pienso en respirar. Yo ahorita les estoy hablando y estoy respirando. Si yo le quiero marcar el ritmo, yo le voy a ir indicando. Entonces voy a decirle, por ejemplo, señora Elenita, va a tomar el aire por la boca así, mire. Y va a botar, ¿ya? Lo que pueda, ¿ok? Entonces vuelvo a colocárselo, le indico, tome el aire y bote. ¿Ya? No mueva la cabeza, no mueva los ojos, lo que pueda. Y bote, tranquila, ¿ok? Una vez más, y bote. Allá le saqué para que no se asuste, ¿ya? ¿De acuerdo? Entonces ahí ella sí está marcando el ritmo de su respiración. Esta respiración es más cansada, a veces es más cansada porque ella está forzando la respiración. Entonces, lo que yo sugiero es que generalmente lo haga cuando ella está relajada con su respiración, que esta va a ser menos cansada. Si yo le exijo jalar, está haciendo esfuerzo y se va a cansar, ¿ya? Entonces vamos otra vez a la normal, ¿ya? A la que hace usted con su respiración tranquila. Yo no le aviso nada. Ahí voy. 2, 3, 4, suelto. 5, muy bien. 6, 7, 8, 9 y una más. 10. Y tolero bien. ¿Se cansó? ¿Todo bien? A ver, diga hola. Hola. Ya, y ustedes van a notar a veces, y es una forma de que sepan, que el paciente con la L habla bajito. Es porque no tiene aire para poder hacer el resonador de la voz. Entonces habla, hola. Ya, en cambio, si yo tomo el aire, hola, me sale fuerte. Entonces, ustedes se prueben haciéndole la voz, van a ver, le empiezan a hacer y de ahí empieza a hablar un poco más fuerte. Y esto también le va a ayudar a toser más fuerte. Porque estoy haciendo que haya volumen de aire para hacer una tos eficiente, una tos productiva. ¿Ya? Porque no hay fuerza en el músculo. ¿Por qué se complican los pacientes respiratorios? No se complican porque el pulmón se enferma. Se complican porque el músculo está débil y hace que el pulmón no ventile. Y empiezan a hacer algo que se llama atelectasia, que se cierren los bronquios. Y hacen otra cosa que se llama neumonía, que se empieza a acumular las secreciones porque empieza a hacer algo que se llama la hipoventilación. Entonces, todo lo que hacemos con el AMU es para prevenir la hipoventilación. Y la hipoventilación se traduce en algo que se llama hipercapnia, aumento del CO2. Por eso es que el doctor les indica el ventilador. La debilidad muscular respiratoria no es como la debilidad muscular de los brazos o piernas. Ustedes en los brazos o piernas pueden ver cómo se va debilitando el músculo, ¿sí o no?
Pero en cambio la respiración es un poco más subjetiva. Yo siento que me falta un poco el aire, siento que ya no puedo estar mucho tiempo muy echado, que tengo que usar 2, 3 almohadas, ¿entienden? Eso es muy relativo. Pero cuando sé que ya necesito un ventilador, es cuando pasan su evaluación neumológica y el neumólogo dice, bueno, ¿sabes qué? Ya necesitas tu ventilador. ¿Entienden? Pero todos desde un inicio deben de tener su insuflador manual, su aumento. ¿Ya? Eso es súper necesario. Aunque no sienta que me falta el aire, yo tengo que estar entrenada. Y cuando realmente lo necesito, sí, lo voy a usar. Pero mientras tanto, incluso lo puedo ir practicando. ¿De acuerdo? Entonces, ¿qué hacemos en esta enfermedad? Estamos previniendo. Previniendo no complicarnos. ¿Ok? ¿Ya? Entonces, esta es la primera parte, de ser una respiración normal. ¿Cuánto debe hacer cada persona? Esa es la pregunta del millón. Todos siempre preguntan, ¿cuánto debo hacer? Debo hacer más o menos de 5 a 10. Yo les digo de 5 a 10 porque lo que no debe pasar es que se canse. Puede que hay personas que me dicen, mire, hice 5 y 5 buenas, porque valen las buenas, y no me cansé, pero ya a la 10ª me canso. Entonces hazme 5 y es suficiente. Y quizás en la tarde me vuelvas a hacer otras 5 más. Hay personas, ahorita la señora Elena le estoy haciendo, tolera 10. Entonces haga los 10 siempre y cuando no lo canse, pero está haciéndolo y hágalo bien. Y puede en la tarde tal vez hacer otros 10. ¿Está bien? Pues la dosis, como la enfermedad, es diferente en cada paciente. ¿Ya? Ustedes tienen que ir midiendo más o menos cuánto van haciendo. En la literatura no hay algo que nos diga, en ELA es así, es más complicado en esta enfermedad. Porque cada paciente que tiene la ELA es diferente, se comporta diferente. Entonces, estamos haciendo de esta manera. ¿Ya? La otra forma es un poquito más esfuerzo para que yo le enseñe a ella a apilar más aire, a tener más volumen y tenga esa fuerza para toser, es hacer que haga varias respiraciones y sostenga el aire. Entonces, por ejemplo, yo hago esto, ¿no? Tomo el aire y boto. ¿Estoy bien? Pero puedo hacer esa inspiración así. Tomo, aguanto. Tomo, aguanto. Y ahora me quedé sin aire. Y de ahí, boto. La modificación que yo le hago es la que me permite apilar aire, aumentar ese aire. Hay muchos pacientes con él, así yo les pido ahorita, toma, aguanta, señora Elena, tome, aguante, tome, aguante, tome. No entra tanto. Uno no entra tanto y otro es difícil aguantar, se le escapa el aire. Entonces, con el embudo nos vamos a ayudar de esa manera, ¿ok? Entonces yo vuelvo a colocarle y le voy a indicar, ¿ya? Tome el aire con la boca abierta. Tome un poco, tome otra vez y bote. Muy bien. ¿Está bien? ¿Ya? Y yo hice en 3 apilamientos. En 3. 1, 2, 3. ¿Cómo noto que ya no puedo darle más? Se pone duro. Acuérdense, el volumen, ¿ya? Entonces vuelvo a hacerlo. Le voy a indicar. Tome un poco. 2. Tome 3. Y bote. ¿Está bien? ¿Le molestó algo? No. Ya. Entonces, ahora yo le puedo indicar que haga lo mismo y no lo bote, y en vez de botarlo, tosa. ¿Ya? A ver, señora Elena, ahí tosa. La tos en un paciente con ELA siempre es débil, se van a dar cuenta. Y yo más una tos débil, no es una tos eficiente. Para que sea eficiente yo tengo que tomar aire. Esa es una fase de la tos. Entonces, yo le indico, por ejemplo, señora Elena, tome poco, tome otro poco, ahora tosa. ¿Está bien? Su tos es más eficiente. Necesito tener un volumen de aire adecuado para poder toser. Si no, mi tos no es eficiente. ¿Ya? ¿Y cómo puedo ayudarle aún más a que tosa más fuerte? Cogiéndole la tos. ¿Ya? Porque si yo tengo mi tos sale mucho más fuerte. Además de ganar volumen,
me cojo la barriga, ¿ok? ¿Ya? Vamos a hacerlo con ello otra vez, ¿ok? Entonces, vuelvo a colocarle, tome 1, tome 2, apilé, 3, tosa, ¿está bien? ¿Ya? Entonces, ¿el abu me sirve para entrenar mi tos? Sí. El toser me ayuda a mantener el pulmón abierto, a que no se atelectase, no se cierre, a que no haya tanta hipoventilación. ¿Estoy bien? Y a que mantenga mi diafragma activo. ¿Es manual? Es manual. ¿Es fácil? Fácil. No es difícil. ¿Debo entrenarme con el abu? Debo entrenarme con el abu. ¿Está bien? ¿Cómo voy a ir notando si estoy yendo mal? Si mi voz está más baja, si mi tos es más débil, si me canso cuando me echo. Cuando ya se echa uno y empiezan a tener la falta de aire. ¿Saben por qué les falta el aire? Porque el diafragma asciende y no permite que entre el aire. Entonces, a muchos pacientes con la ELA nosotros que sabemos cómo es la enfermedad, hay que entenderlos que no pueden estar echados, que ya ahí están haciendo signos de hipoventilación. ¿Alguna pregunta hasta acá? La respiración. ¿Ya? Otra forma, ahorita antes de que me olvide, es lo mismo hacer el apilamiento para que tosa y primero trate de botar el aire. Por ejemplo, acá yo le puedo decir, bote el aire, señora Elenita. Ahora tome 1, tome 2, tome 3, tome una más, tosa. Más fuerte, ¿no? Más fuerte. Entonces, esa es la forma que yo voy a ir entrenando para que haga la tos con el agua. Dígame. ¿Cuántas veces al día se puede entrenar? Se puede hacer 2 veces, es lo que yo les decía, no hay una dosis para todos, ¿no? Si usted no se cansa con esto, puede hacer 5. Si se cansa ya a los 10, yo prefiero que me haga 5. ¿Entiende? Pero me las haga bien, no me las haga mal. Es importante que lo haga bien. Yo puedo hacerlo solo. Si tengo movimientos en los brazos, yo puedo quizás coger la máscara y ella empujar con sus manos. ¿Entiende? Entonces, ¿de quién depende? Ahí le retiro y ¿lo pueden hacer con su asistente? Sí. ¿Puedo ayudarme yo? Claro que puedo ayudarme yo. No puedo ser la que insufle. Mejor si yo soy la que insufla porque sé cuánto de ella va a ingresar. ¿Está bien? Entonces, y lo que les decía a Abel, por ejemplo, que es importante trabajar un poco de nuestra funcionalidad como en la parte física, es también aprovechar nuestra capacidad de hacer algunas cosas para mejorar el uso de nuestro mundo. Qué más bonito que ser un poco independientes en hacer las cosas que tenemos como potencialidad. ¿Está bien? Entonces, esto no es algo que lo puede usar todo el mundo, hay que programarlo. ¿Ya? Es lo que quiero que indique. Yo lo que te voy a enseñar, Tati, es que cómo lo vas a coger, porque eso es importante en el cuidador. A veces el cuidador no sabe cómo cogerlo, ¿ok? Entonces voy a ponerle eso y voy a ponerle bajo, y esta. Y voy a ponerle bien cortito, ¿ya? Para que no se me asuste. Y ahora Celito, usted es bien valientona, ¿no? Sí. Sí, bien valientona. Entonces, yo acá la programo. No quería, no salió. Sí, no quería venir. Se ha subido un globo aerostático, imagínense. Falta el submarino. El submarino falta. Ya, entonces yo acá lo programo y acá entra un aire. Miren, ¿lo sienten? Sí. ¿Ya? Yo lo he programado. No está chupando, está entrando aire. ¿Ya? Como entró con la máquina, con el ampú. Pero esto está programado. Entonces yo lo que hago es le coloco, es importante que yo selle bien esto. Ya, lo programé, lo coloco, abra la boca. Entró y ya. Y salió. Entró y salió. Y no sintió falta de aire, ¿no? Ya. Muy bien, bien valiente. Entonces, yo no puedo colocar esto y no lo sello bien.
Porque si no lo sello bien, por acá va a salir el aire y ella se va a empezar a desesperar, se va a asustar. Entonces es importante que lo selle bien. Vamos a colocarlo otra vez. Miren frente. Lo coloco, miren, ya se activó para que entre el aire. Y paró, me da pausa. Ahora le coloco, se activó para que entre el aire. Ahí está entrando y ya paró. ¿Está bien? Otra vez, va a entrar. Si Yo no usted... solo, ¿no? No, Solito. tranquilo, solito crece. Ya. Es una paciente que está bien. Y ya. Yo me atoro mucho con El Zombú. Más que su asistente de todo, Zombú. ¿Ya? Entonces, ahora Tati, ella cuida un paciente con ella. Yo quiero que tú le coloques bien esto. Mira, cuando yo aplasto, el paciente tiene está entrando el aire ahí y el verde es la pausa. Ahí está entrando el aire y el verde es la pausa. ¿Ya? Yo quiero que le coloques en el momento en que entra y le fijes bien la cara. A ver, colócale tú. Vete para acá. Sí, colócate donde te puedas acomodar. ¿Y por qué es importante? Porque el que cuida también tiene que saber colocarle bien la máscara, ¿ya? Ya, yo lo voy a prender, mira. Ahorita ya se activó. En la pausa le vas a colocar. Colócale. Ahí va a entrar. Ya, la pausa. Entró. Espérate. Ya, ahora sí. Entró. Te tocó una buena paciente. ¿Ya? Sí, gracias. Sí, porque cuando ya tienes cuadros de que te falta un poco el aire, te entra mucho temor a que te cubra mucho la cara. ¿Ya? Se infla la boca, sí. Sí. Y usted coge muy bien su mano, entonces ella dice, si no me gusta, jalo. Pero hay pacientes que no mueven su bracito, entonces dependen mucho de ti para que tú lo coloques bien. Entonces es importante que tú le des la confianza de que no lo vas a asfixiar ni va a haber esa fuga que lo asuste. ¿Ya? Esto generalmente es como una medicina. Se indica siempre y cuando el terapeuta esté detrás del uso del asistente de tos. ¿Ya? Es una ayuda. Esto ayuda a insuflar y esto ayuda a succionar cuando hay flema y hay tos. ¿Ahí el aspirador de flema? No, este no es un aspirador de flema. Este es crea algo que se llama presión negativa, que hace que se succione. Entonces yo puedo programarlo y esto le voy a bajar la presión, ¿ya? Entonces yo puedo programarlo y hacer que la persona también le ayude a succionar un poco la flema. Les voy a decir algo que es súper importante. A los pacientes con ELA no son como los pacientes neuromusculares usuales. ¿Ya? Hay patologías neuromusculares con la de ELA. Ellos tienen una sensibilidad mucho mayor, entonces el uso de mucho parataje tampoco es 100% útil para ellos. Entonces no piensen que es una solución. La parte manual a veces es la más importante. ¿Ya? Esta es una ayuda, pero es una ayuda que tienen que conocer. Tienen que estar bien indicados, si no, hacemos algo que no los beneficie. Yo tengo pacientes que y por usar esto, no sé, se han atorado, se han llenado de flema y ha sido en realidad por el uso del asistente, de manera que tú recién vas conociendo al paciente, ¿entiendes? No necesariamente usarlo te ayuda, tiene una sensibilidad tal que le produce tanta relajación que cuando comen empiezan a atorarse, por ejemplo. ¿Ya? Entonces, miren, esta, usted va a jalar, jale el aire, entra y ahora va a succionar. Le jaló, ¿no? Yo lo boté también. Ajá. O sea que no espero que salga también. Ajá. Este tiene un gatillo. Cuando usted jala es cuando se activa. A ver, colócaselo, Tati. Esto se va a activar solo. Colócaselo bien, sostén bien su cabeza. Ahí en fuga. ¿Viste? Sí, ya. Entonces fíjaselo bien. ¿De acuerdo? Ya.
Fija bien. Ahí va a entrar. Y ahora succiona. Retírase.